Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisendakayo ngarud nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasanyo iti biag a diyonto pulos malipatan a nagbalinen a paset ti napalabas. Tapno inkam urnosen ken idrama ditoy programatayo, Lagip ti Napalabas. Maysa manen a naimbag ken nagasat nga aldaw kadakayo amin, patgenmi a dumdumngeg. Makablaawankayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat nga intay ikkan biag ita ket naggapu ken ni pagayamtayo nga Aida, manipud probinsia ti Ramon, Isabela. Kastoy man ti kunana, "Dear Miss F, ilingednak koma lattan iti nagan nga Aida. Nakapagsuratak met gapu ta kayatko nga ibinglay ti nagbalin a kapadasak a diakto pulos malipatan. Ket patiek nga pakaadawan iti adal dagiti padak a dumdumngeg. Miss F, narigat ti adda a kasasaadmi iti biag. Bassit laeng ti mabirbirukan ti asawak kas maysa a karpintero. Saan metten a nagtuloy iti kolehio ti inauna nga anakmi gapu ta kinaykayatnan ti mapan makitegtegged ngem iti sumrek iti pagadalan. Ti laengen inuudi nga anakmi ti agad-adal. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak ngaruden ti agsalaysay. O, lakay, adtoyen ti balonyo ken ni Samuel. Tinapa ken linambo nga itlog. Nanggalipak metten iti kamatis ken sibuyas. Isu ti inkabilko iti bassit a pagbalonan. Nakapelles kadin ti anakmo? Agdigdigos sa pay laeng met. Masapul a masapakami a ta agbuhoskami ita. Mabiit laeng ngarud, lakay, ta ibagak nga agawaanna ti agdigos. Unayen, nakabaybayag nga agdigos. Isunto met laeng a madigoskami iti semento inton madamdama idiay site. Ibagam, ta dagiti daan a kamisetana ti usarenna, a? Wen, lakay. O, Samuel, nasapakayo met a simrek iti site ita? Wen, Jonah, agbuhoskami ngamin ita. Eksakto a Sabado. Sigurado nga agpasueldo ni boss. Mabayadakon dagiti utangko kenka. Sika met, bay-amon dagidiay. Pakaragsakak ti mangted kenka. Isu a dimon panunoten daydiay. Ha? Ay, wen gayam, adtoy, o. Naglutoak iti saba ken mais. Alaemon, ta meriendaenyo ken ni tatangmo. Ay na, sika ti rumbeng a mangan kadagita. Kasapulam ti nasustansia a makmakan. Nangruna ket masikogka. Dinak pakadanagan. Adu ti inlutok. Nalakok pay ketdin a ti dadduma. O sige, alaem daytoyen. Naimas dayta. Wen a ngarud. Agyamanak unay, Jonah, ha? Agannannadka wen. Dika unay agbambannog. O sige, panawanka pay. Agsubliakto inton malem, ta umayak agbayad. Agyamanak. Salamat sa uuliten. Agyamanak met, Samuel. Venus, anakko, Domingo inton bigat. Sapaemto ti agriing a, iti kasta, masapata met a makagatang iti krupik nga iripakta, tapno adda inayonta kadagitoy ilakota idiay terminal ti bus. Agripaktayo metten a iti mani ken kornik, nanang. Aglakotayo met laengen idiay terminal, di nayonantayon ti ilakotayo. Ay, ket wen a, anakko. Mangkissayta pay laeng ngarud iti sueldo ni manongmo. Nakabudget ngaminen toy sueldo ni tatangyo para kadagiti masapsapultayo ditoy balay. Ah! Ah! Tata Doming! Tata! Dario, apay, ania ti napasamak ken ni tatangko? Kua, Samuel, napugsat ti kable a nakaikargaan ti timba a napno iti semento. Ket naitamak ken ni Tata Doming. Ania? Mabiit laeng ta bumabaak. Innak kitaen ni Tatang. Uy, sapay la koma ta saan a napakaruan ni Tatang. Sapay la koma, Diosko. Samuel, anakko. Ita ta natayen ti amam, kapilitan a sikan ti makitegged para kadagiti kasapulantayo. Nangruna ti panagadal ti adim. Awan ti rumbeng a pagdanaganyo, Nanang. Dikay baybay-an. Siak ti makaammo kadakayo. Samuel, anakko. Ala, husto, Nanang. Sika ti inauna. Isu nga anusandakami iti adim, wen. Wen, dikay agdanag, Nanang. Dario, kumusta ngay ngatan ni Samuel? Kalkalpas laeng ti tabo ni Tata Doming. Isu a naliday pay laeng ita ni Samuel. Madandanaganak ngaminen kenkuana. Agingga ita, saan pay a nagrep-reply kadagiti text ko. Amangan no inton malpaston ti pasiam, santo sumrek iti construction. Agngilin pay met ni Samuel, a. Ken kasapulan a bantayanna ni Nana Aida. Kasla dina kano ngamin maaklon nga awanen daydi Tata Doming. Kanayon kano met a maikulkuleng. Venus, anakko. O, Nanang. Makalawasen a saan a nagaw-awid ni manongmo. Apay, kanayon kadi ti panag-overtime da? Ta apay nga idiay metten barracks da a matmaturog ti kabsatmo? Agaw-awid iti ayan ni Manang Jonah ni Manong Samuel, Nanang. Ania, Jonah kunam? Diay kadi babai nga adda tersenana iti asideg ti construction site ti ibagbagam? Diay sinikugan met laeng ti trabahador? Wen, Nanang. Ammom met gayam, ngem apay a dimo imbagbaga kaniak? Adda kadi mapaspasamak a diak ammo, ha? Venus, anakko. Kua. Siak ti inayo. Isu a rumbeng laeng nga ibagam kaniak ti amin a mapaspasamak. Jonah. Oh, addaka met gayamen, Samuel. Adtoy, adda ginatangko a litson manok. Isun ti pangrabianta. Apaghusto ti isasangpetmo. Nakalutoak metten iti innapoy. O ala, agtugawkan. Ta agidasarak iti pangrabianta. Ha? Asinoka? Sika? Asinoka? Apay a basta lattan simrekka ditoy pagnanaedanmi? Pards! Siak ti rumbeng nga agsaludsod iti kasta kenka. No ania ti ar-aramidem ditoy balaymi iti asawak. Ha? Asawa, kunam? Ngem sakbay a sungbatam dagiti saludsodko, ramanam pay daytoy. Saan, Leo! Maasika koma met! Nasayaat a tao ni Samuel! Dimo dangran! Samuel! Apay! Apay, Diosko! Tal-alaem metten dagiti tao a napateg kaniak. Nanang. Immuna ti asawak. Ita, ti met anakko. Apay. Nanang, amangan no matumba ti lungon ni Manong. Agtugawkayo koma. Venus, Nana Aida. Makipagladingitak iti napasamak ken ni Samuel, nana. Sika! Kayatko laeng koma nga umay agyaman ken ni Samuel. Nagpuskol metten ta rupam nga umay agpakita ditoy, sika a babai. Sika ti akingapuanan no apay a natay ti anakko. Ambisiosaka, isu a pinatay ti lalakim ti anakko. Dikay koma met agsao iti kasta, nana. Inayatko ti anakyo. Inayatko ni Samuel. Uray iti apagbiit laeng a panagdennami gapu iti kinasayaatna. Ulbod! Ti kunam ketdi, ginargarim ti anakko tapno adda pagbagasanyo iti sikogmo. Inagawmo kaniak ti anakko! Awanen maaramidak no dayta ti kunayo, nana. Ngem palubosandak koma a makaasideg iti bangkay ni Samuel tapno makapagyamanak kadagiti kinasayaatna kaniak. Pumanawkan sakbay nga adda maaramidko kenka a saan a nasayaat. Diak kayat a makita ti panagruprupam ditoy. Panaw! Venus! Venus! O, Manong Dario, apayen? Kasla adda mangkamkamat kenka? Awan. Dinardarasko laeng ti immay ditoy. Ta kayatko nga ipadamag a natay kano met laeng ti nangpatay ken ni manongmo a Samuel. Ania? Pudno kadi dayta nga ibagbagam, Manong Dario? Wen, paspasardengen kano dagiti pulis para iti inspeksion. Ngem sinaksakna kano ti maysa a pulis. Saananto pinaandar ti motorsiklona. Idi nakamatanda, limmaban, isu a pinaltogandan. Tapno awanen ti maisagmak. Ket nalada manipud kenkuana ti imukaw nga inusarna a nangpatay iti daydi Manong Samuel. Uray kaskasano, sakbay a maitabon ni Manong Samuel, naikkanen iti hustisia ti pannakatayna. Ay, wen met ketdi a. Husto ti kinunam, Jonah, balasangko. Awanen mabalintayo, saantayon a maisubli pay ti biag ni Samuel. Natayen ti tao nga ipatpategtayo. Ngem datayo nga adda pay iti daytoy a biag, adda pay maaramidantayo para iti bagbagitayo. Diakto pulos malipatan ti panangipateg ni Samuel kaniak, nana. Nga uray iti apagbiit laeng a kanito, ikarigatak ti mangrugi manen. Kaduak ti in-inawak. Ket diakto pulos malipatan ni Samuel gapu iti kinasayaat ken kinaimbag nga impakpakitana kaniak idi sibibiag pay. Ay, diak ammo no aginggat kaano ti saem a marikriknak gapu iti pannakapukaw dagiti ipatpategko iti biag. Ngem ammok, dinak baybay-an ti Dios. Ammok nga ikkannak iti kired ti pakinakem tapno sanguek dagitoy a pannubok, ket agbalinak a natibker tapno sanguek pay dagiti sumarsaruno pay a pannubok iti biag. Miss F, diak ammo no aginggat kaano daytoy a marikriknak. Nasurok 2 tawenen ti napalabas, ngem panagriknak ket kasla idi kalman laeng ti pannakapasamakna, nga agingga ita ket diak pay laeng malipatan. Napaneknekak nga dakkel a banag ti iaasidegtayo iti Dios tapno malasatantayo dagiti pannubok ket mangabaruanantayo para iti nasaysayaat pay a masakbayan. Kaduami met ita ditoy balay ni Jonah ken ti ag-2 tawenen nga anakna. Isun ti liwliwami ditoy balay. Ket ammok nga pakaragsakan unay daydi Samuel ti pannakaurnosmi ken ni Jonah. Ala kastan, Miss F, agyamanak unay iti anusmo a nangibasa ken nangiurnos para iti pannakaidrama toy suratko. Toy pagayammo, Aida. Kenka, pagayam Aida. Iti tiempo ni ragsak ken liday, rigat ken nam-ay, ken uray iti ania nga oras, rumbengna laeng nga kamangentayo ti Dios a namarsua. Kas kunada ngarud, napno toy lubong iti parikut, ngem agluplupias met ti solusion. Nalabit a naragsak itan ni Samuel sadinoman ti ayanna, ngamin, kaduayo ti babai nga ipatpategna. Ti panagpipinnakawan ket mangipaay iti kappia ken ragsak ken talinaay ti panagbiag. Ala kastan, pagayam Aida, ket pagyamanak unay ti inka panagsurat ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagut kadakayo toy YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.